Shalom. Topa hoihna thum vei pulak dih hi hang. Man ta hia? Khat, nih, thum. Shalom. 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 Khut beng ziahziah ni, Topa min phat ni. Amen. Tuni-in ah eite tungah Pasian kammal pulak ding a tapa Sia Kap le a zang ding Kha Siangtho muak in ah khutbetna tawh Siapa hun a pia hi ni. Lungdam e le, gawina tu kik vo. Hun pha hong pia i biak Topa min phat masa ing. A nihna ah hun hong pia i siate maw, makaite tungah nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna hong pulak nuam ing ei. In, kei kong pai ciangin ah pawl apna om thei ziak ahih manin ah hong pai pahpah leng a hoih ding dan hi maw. Nikum zong kong paina pawl sanna om, tu tung zong om. Mailam ah hong pai leng om om lai ding dan hi maw. In, nikum bang siapa pawl san a, a gen ka mangngilh theih loh khat ka lei sai ap tak ngei lei a cih bang pen tu dong mangngilh nai lo hi maw. Tuni a te zong ap tak mahmah le kilawm hi. In ah tuni in ah, tukum ah i thubulphuh Korin nihna lian 9 a neu 6, 7. 9, 6 panin ah 7, 8 ciang hi mate. Hong suah leh i vekin simkhawm leng a ti hi, hong suak nai kei. In ah ken hong sim ziau ning ei maw, no zong na sim un la. Note in na phawk ding uh thu panin khaiti tawm a vawhte in tawm mah at ding a, tampi a vawhte in tampi mah at ding uh hi. Pasian piaknopna lungsim tawh a pia mite deih bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uh ah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia un la, pia nuam lo pipi le sawlzawh thu bek tawh hih na pia kei un. Note in na kisap khempeuh uh na neih theih nading uh le midangte huhna ding zong na neih theih, thuah theih nadingun Pasian hong pia thei hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho in amah in cihna tawh mizawngte pia zuahzuah a, ama migitna kip tawntung hi, na ti hi. I simkhiat a kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna khat nei ni. Kote biak nungta vanglianpa Pasian, tuni in ah na phuhsa ZBCM Tulsa pawlpi ah nangma thu nungtate pulak ding ka hih manun, nangmah kote lai-ah om ding inla na tate a ding kitangsam na sak bang thu nong gen zawk nang deih in, hun le vai khempeuh nangma khut kong man uh sung Jesu Khrih min tawh ap in kong ngen uh hi vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei guai, tuni in ah, takah kong din theih nading, America gam kong pai kik theih nading in ah, vai khempeuh hong vaihawmsak ahi takah i siapa, Sia Thang Buh tungah zong maw lungdam diak hi cih tak pan in ah, lungdamna ko phapha nuam ing. Pasian thupha hong piaksak hen la, mailam ah hong zatsak semsem ta hen. In ah sanggam kan saute pau le Topa in a thupha tawh hong dopsak kei ta hen maw. In ah 10,000 lai simna in ah khutpi pawl ta hen a cih mah bangin ah, hih lam sum a lian penpen simna in ah khutpi pawlsak ta hen. Lungdam ei le. In ah tuni in ah, Korin nihna sungah tuni a i thubulphuh hong pian theih nadingin ah, a nung thu tawm khat gen masa leng cih hong kiging ing. Sawltak 11, a neu 28na sungah kamsangpa Agabus in kial tung ding ahihna na pulak in ah tua kial pen hih Korintu a lian 8, Korintu nihna a lian 8, a neu 9na, a lian 9, a lian 8 le a lian 9 sunga thupiang teng pen hih Sawltak 11:28 sungah a kigen khol lo mate. AD 45 kum in ah Roma kumpi Claudius in kumpi a sep laitakin ah hih kial hong tung in ah, hih kial pen Jerusalem a thu um mite, Jew-te le Roma gam sunga kial hanga a thuak mate, Jew thu umte in ah thuak phadeuh uh hi. Hih thu umte huh nadingin ah, Korintu pawlpite in ah huhna khat phuangkhia uh a, tua a phuankhiat uh pen semsuak lo in ah hong dinkhawl uh hi. Tua hong dinkhawl pen Paul in Macedonia pawlpi ahi maw, Thessalonica, Philippi le Berea pawlpite siksan in ah, Korintu pawlpite nakpi takin hanthawna maw, i a satsuahna hi cih hih a lian 8 le a lian 9na pen tuni in ah i gen ding thu hi in ah, hih Macedonia pawlpi, Thessalonica, Philippi le Berea pawlpi pen nunga nupite hun ah i gensa mah bangin ah Europe gam sunga om hi in ah, Europe gam pen Topa Jesu hun pan AD 600 ciangciang khatvei gensa mah bangin ah, a zawng mahmah, Europe gam sungah a zawng mahmah a om hi in ah, amau pen nakpitak in ah zawng a dinmun uh pen khutdawh ngen sen hi in ah, zawng citak a zawng hi ta mah leh tua thu um mi Judah kial a thuakte huhna ah amau zong pen paubang het lo in ah huh citak in ah huh in, Paul uh i lametna zah sang in ah zong amau pen kiphal zaw nakpitak a huhna a muh ciang Paul uh in hih mite, man hih Macedonia pawlpi thum teng siksan in ah Korintu pawlpite nakpitak in ah satsuah a hanthawhna hi a lian 8 le a lian 9-na hong piang hi cih mate hi, a nung thu tawm khat gen nuam hi hang. Hih Macedonia pawlpite haksatna a thuak lo hi lo, mate bawlsiatna a thuak lo zong hi lo in ah haksatna tampi tak thuak uh hi ta mah leh amau mahmah Topa tung kiphal masa uh, kipia masa uh ahih manin ah, Pasian a dingin ah piakhia ngam maw, it si lo a piakhia ngam uh ahihna Paul uh in hih sungte ah sim leng limtakin a genna mu uh hi hang. Tua hi in hih Paul uh in hih pawlpi, Macedonia pawlpite siksan a a hanthot Korintu pawlpite hih a hanthotna tungtawn ah eite in i sin theih ding hih a lian 8 le a lian 9 sung pan ah thuguk khawng khen in ah, tua pan ah tha la leng ci in ah hong kiging ing. In ah a khatna pen a lian 8 a neu 2-na en le hang, hih takah bang kimu hiam cih leh a lungsim pan ah piakhia uh ahihna kimu hi maw. Macedonia pawlpite in ah a lungsim uh pan piakhia, piakkhiatna cih pen lungsim pan a piakkhiat ding ahihna hih takah mu hi hang. Paulap zong nuam le uh a zong thei lo mahmah uh hi maw. Zawn citak a zawng uh ahih banah minam zong kibang bek lo lai maw. Amau pen Gentile mi, Jew-te pen Jew mi hi in ah paulap zong nuam le zong thei lua khat ah. Nihna, cimawh mahmah uh, zawng mahmah uh ahih ciangin ah paulap zong nuam le zong thei lua uh hi. Ahi hangin ah paulap zong peuhmah lo in ah amau itna tawh piakhia uh, luikhia uh ahihna mu hi hang. Hih takah itna pen gam, itna in gamgi nei lo hi maw. Piakkhiatna ah, tapidaw nuntakna sungah, leitung nuntakna mahmah en le hang, itna in gamgi nei lo hi cih mu hi hang. In ei thumte diakdiak bang pen nunga ni thum nei gen mah bangin ah, i thumna a sikhan ci ni, a foundation a kip nak a, i picin nak le pen bang gah ding hiam cih leh Galatia lian 5 neu 22, 23 sunga Kha Siangtho gah teng gah ding hi. Tua sungah itna, lungduaina, migitna, citna, mi hehpih theihna, maw, mi hehpih theihna om hi. In hih teng pen a gah dingte hi hang a, kum khat bek a gah dingte hi lo in ah, i sih dongah a gah dingte i hih manin ah hih piakkhiatna tawh kisai a lungsim pan a i piak ding, piak loh a phamawh, gahkhiat loh a phamawh ahihna tuni in ah, takah a khatna gen nuam hi hang. Hih a lian 8 a neu 2-na i et tak ciangin ah Macedonia pawlpite in a neih zahzah a piakkhiatna Paul in a genna mu hi hang. Tua ciangin ah a neu 4 en suk le hang, kuama kut kul loh, kuama sawl kul loh in ah ko zong hong piasak un maw. Ko zong tua thu mite hong huhsak un ci in ah Paul uh tungah a kutna mu hi hang. Maw, tun ciangin ah pawlpi sung khawngah piakkhiatna kibawl in ah hi leh hong kimangngilh leh kilungdam mahmah hi maw. Ahi hang hamphatna ngah ding ciang hong kimangngilh leuleu leh lah kilungkim lo in pawl bang tai lawh hel thei hi ve maw. Kinuak hi. In hih laitakah ngah ding lam sangin ah piakkhiat ding lam pen, tuni in ah ei Pasian tate in ah nakpi takin ah i tapidaw nuntakna sungah i focus ding kihanthawn nuam hi hang. A neu 5 ah, a lian 8 a neu 5 i et tak ciang amau mahmah Topa tung kiphal masa uh a, kipia masa uh a, a cihna mu hi hang. Paunak 23, 26 sung i et tak ciangin ah Topa in ka ta aw na lungtang hong pia in a cihna mu hi hang. Tua in hih laitakah, a neu 6, 8-te i et tak ciang, Korintu pawlpite pen, den a i gen sa mah bangin ah Macedonia pawlpite sangin ah hau zaw uh, ci thei zaw uh in ah Paul in hih nasep hoih pen nomau pat ahih manin ah na piak loh phamawh ding hi, hong zom suak un ci in ah nakpi takin a hanthotna mu hi hang. In kuana ah bang gen hiam cih leh Topa Jesu mahmah zong vantung pan hong kipiakhia in tua hangin ah note pen a hau thei, a nuamsa thei, a ci thei hi uh teh ci in ah, Paul in a hanthotna mu hi hang. Tuni in ah ei America gam a tung Zomite zong tuni in ah, lungdamna thu hangin ah nuam a sa thei ding, a hau thei dingin ah Pasian America gam hong puak. Mate, i zat hun khat lai-ah i zat loh dollar-te hong zangsak in ah gam nuam hong puak ahihna pen i phawk khialh loh ding kihanthawn nuam hi hang. In sangmang, Zogam sangmang Robert Johnson a nunung penpa i laibu gelhna sungah bang om hiam cih leh, American Baptist Chin Hill Mission bu sungah maw, volume 1 maw, 2 maw, thei nawn pak keng, tua sungah bang om hiam cih leh, amau hun khat lai inah Zangkong panah Kazin siate tawh Zogam ah mission field gam van ding inah pai hi. Tua a vanna uah, Kazin siapa i report piakna sungah bang om hiam cih leh, sanggamte aw, Zogam ka va zit uh leh Zomite pen na khanglo mahmah hi, na khangto mahmah hi inah, thu um zong a mimal na kibehlapin nakpi takin khangto in, zindo zong siam mahmah in zong thunuam mahmah uh hi. Ahi hangin ah ka khut uh ka kilet uh leh a khut uh man pian hi, ci hi maw. Kisil ngei lo cihna hi maw, ci ka. In tui hak thatthat tawh kua kum simin kisil zo ding hiam a kicihna gam, mute, a nam litlitna gam panin ah Pasian in ah sangmang teng puakin i kha mit hong honsak in ah, America gam ah amau tawh liangko kikim ding hong puak tua Topa tawh i lungdam kohna in tuni in ah ei zong America gam pan ah a piakhia pawlpi, a piakhia lungtang maw, lungsim pan ah a piakhia i hih ding hih a khatna tungtawn a kihanthawn nuam hi hang. A nihna ah neihna zui a pia ding maw, a lian 8, a neu 10, 15 sung tungtawn a gen nuam hi hang. I neihna tungtawn ah i piak ding ahi hi. In i laitak ah Korin pawlpite in ah tua mizawngte maw, timawh huhna, Jerusalem a thu um mite timawh huhna piakkhiat ding pen amau phuangkhia uh, genkhia masa uh, ahi hang sem lo uh maw. Diah hi det phot, tuhun bang leh ei Zomi sung pawlpi sung khawng a piakhia ding a ut tawh, a ut lo tawh, mute a kikankawt kei dan khawng om hi leh kilawm ahi maw. Takah piak ding a khensatsa uh, hih nasep pen hoih hi ci a khensatsa uh hi napi hong dinkhawl uh hi. In Paul in hih takah dinkhawl lo a, mate a piak ding uh a genna, dena gen khin zo hi hang. In hih laitakah neihna zui a pia ding ka cih tak ciangin ah, Lai Siangtho lui i et tak ciangin ah, Topa Jesu in ah thukham phiat ding a hong pai hi ci kei un, a behlap ding a hong pai hi ing ci hi. Judahte hun lai-in ah sawm a khat kipia hi. Thuciam Thak ciangin ah sawm a khat pen Thuciam Thak sungah mal khat beek zong om lo hi. Ahi hang khia lo ding cihna hi lo zaw in ah, Topa Jesu gen mah bangin ah a kibehlap hi zaw maw. Thukham phiat ding a hong pai hi keng, a behlap ding a hong pai hi ing a cih mah bangin ah, Luka 18, a neu 18 pan 30-na i et tak ciang tangval mihaupa in ah Topa Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, bang ci leng midik tang thei ding ka hiam, micing tak suak thei ding ka hiam ci-in a dot tak ciangin ah, Topa Jesu in thukham teng a banban a gen daudau hi. Tua khit teh mihaupa in bang ci dawn hiam cih leh, hih teng khempeuh pen ka zuihsa hi, ci hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, na kisap khat bek om hi. Pai inla na neih na lam teng zuak inla, tua khit teng ka nung hong zui in, ci maw. Zuak dingin tua teng pen piakhia ding, hawmkhia dingin tua khit teh ka nung hong zui in, ci-in ah, Topa Jesu in a vaikhak hi. Sawm a khat pia inla tua khit teh ka nung hong zui in ci lo hi maw. Zuakkhia dingin a veka piakhia ding, tua khit teh ka nung hong zui in ci hi. Hih laitakah thukham phiat dingah hong pai hi keng, a behlap dingah hong pai hi ing a cih mah bangin ah Topa Jesu in ah sawm a khat ciang bek tawh a lungkim dingte hi lo hi hang, tu-in ah tapidawte pen maw. I neihna zah zui a, a teng zui a i neih ding piak ding ahihna hih takah, hih Jesu gen thukham tungtawn en leng mu hi hang. Tua ciangin ah hih laitakah a neu 11, 12-nate i et tak ciangin ah kiphal tak a piak ding ahihna Paul in ah Korintu pawlpite hanthotna mu hi hang. Colgate Company phuankhiapa William Colgate a nasep a kipat dingin ah ama pawlpi pan in ah mi khat in ah advice a piakna bang ci hiam cih leh, na khantoh nop leh sawm a khat zom ah mizawngte hong huh inla, sawm a khat manman pia in, ci-in ah advice na citak in a piak khit teh, a company hong kipanin sawm a khat pia, khangto pah takpi, nih pia, thum pia, li pia, nga dong a pia to. In ah tuni dong in ah Colgate Company pen i zakzak maw, a om lai, a hing lai hong suak hi. In, hih laitakah Paul in a neu 13, 14-na ah bang ci hiam cih leh, note hong gimsak nuam hi keng. Thu um mite khat le khat a kihuh dingte hi hang, ci-in ah a neu 13, 14-na a genna mu hi hang. In piakkhiatna ah zong min deih lo a maw, i neihna zui a i piakkhiat ding. 1880 kim in ah Chicago khuapi maw, Chicago fire ah building 10,000 val kangtum hi. Tua sungah D.L. Moody te i a YMCA tawh, Lai Siangtho tang tawh, biakinn tawh a vek a kangtum. Tua sungah YMCA building bang ci leng tagah sang lai hi, Lai Siangtho tang a pangte i a sawng lai hi, a pawlpi lah biakinn a kangtum inn ah om tak ciangin ah New York ah thu umte kiangah huhna ngen dingin a va pai hi. Tua laitakah tipuan kiphah in ah thu umte in ah pia ziahziah, pia ziahziah uh in, mihaupa khat bang nak tam piak lua maw, piak cih takah pia ciah, ahi ciangah D.L. Moody in tha ngah lua mahmah in ah a kiangah va pai khiankhian in ah, bahuau sim in ah bang ci hiam cih leh, sanggam aw, Chicago na pai teh hong hawh in, hong bang hamtang in a cih leh, tua mihaupa in bang ci hiam cih leh, Chicago pai ding pen gelpakna vai om kei in ah, na tun kik teh nang kiang a hawh masa penpen pa tungah kei nong bawl ding bang na bawl in ci-in ah vaikhak pah hi. Maw, hi takah piakkhiatna min a deih lohna maw, piakkhiatna man taktakah min a kisap lohna hih pa tungtawn en leng mu hi hang. In hih laitakah ei America a tung Zomite zong pen i neihna zui-a pia ding a Pasian hong deih hi cih tuni-in a kiphawksak nuam hi hang. Pasian ading ahih nak leh i bil nengnengte paulap lo a i piak ding maw. Bil bekbek i paulap a i piak nop kei leh Pasian nang bil pia nuam taktak maw ci-a bil bekbek pia hong buaisak lel ding hi maw. Tua ahih manin ah Pasian ading ahih leh bil peuhmah paulap lo a maw, vantung bil peuhmah i focus zawk ding tuni-in ah nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang maw. A nihna tungtawn ah i neihna zui-a i piak ding hih a nihna tungtawn ah kihanthawn nuam hi hang. A thumna ah Pasian min pua, Pasian ading a kipia, Pasian min pua sum peuhmah pen thuman takah i zat ding, a neu 16, 24 maw, a lian 8, 16, 24-na tungtawn gen nuam hi hang. Hih takah Paul in tua cimawh huh sumpi khempeuh pen a zek dingin ah Titu seh in ah, Titu bek hi lo in ah a dang mi muanhuai khat tawh a sehkhopna mu uh hi hang. Tun ciangin ah ei Zomi pawlpi sungte khawng hih lamah bang ci diam thei, ken Kawlgam khawng bang leh sum kemte nakpi takin ah met bawl thei mawk uh e maw. Sum met khawng kha uh, tua ciangin ah sum met pai in na pia gawp uh cih khawng, tua ciangin ah pawlpi siate le pawlpi upate khawng na ki-uitui in ah na kigul lu gawp un, inn mun lo gam khawng na lei gawp uh cih khawng, tua ciangin ah sum kemten ut ut a zang in ah, sum siansit a nai tak ciangin ah sum leitawi a loh kik kei cih khawng. Ahih kei leh ut ut a zang in pawlkhat leuleu te in ah a ut ut a zang in ah, sum siansit a nai tak teh gamdang a om sanggam u le nau teng phone set in ah, ana sum siansit ding nai ta hi ciang a ngen khawng maw, om leuleu hi. In hih laitakah Zomite pawlpi buainapi pen tua sumte hang mah hi den kei hi maw. Tua ahih man tuni-in ah ei hih America gamah nek tawm tawh buai lo i hih manin ah Pasian sum i zekna i thuman ding, i cihtak ding tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Pawlpi sum ahi kei Pasian a ahi peuhmah pen thuman takah i zat ding tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Thuman takah kizat loh tak ciang a pia dingte zong a tha uh dah hi maw. A tha uh dah hi. Ei hang a min a pia nuam lo hong suak ta hi maw. Tua ahih man tuni-in ah piakkhiat kum i cih zah khat mite piak nop dingin ah a zekte lampang pan zong i siam ding, i siangthosak ding nakpi takin ah thupi ding hi ci-in ah hih takah gen nuam hi hang. Tua ciangin ah Pasian sum peuhmah a kizekna ah thuman lote Pasian dan a piak pahpahna Sawltak a lian 5 en lehang, Anania te nupa ahi zongin ah, tua ciangin ah Joshua a lian 7-na sungah Akhan ahi zongin, tua ciangin ah Kumpite nihna a lian 5 sungah Elisha nasempa Gehazi ahi zongin en lehang, hihte en lehang Pasian sum a kizekna ah, Pasian sum thu ah thuman lo ahih manin ah dan kipia pah in ah, kuamah nuam a sa om lo hi maw. Thuhilhsia a lian 8 a neu 11 i et tak ciangin ah Pasian in a khialte dan pia pahpah lo ahih man kuaman khialh kikkik ding lau lo hi a cihna mu hi hang. Tuni-in ah i gensa mah bangin ah pawlpi sumvai le biakna sumvai ah tua mite bangin ah dan kipia pahpah mawk leh Zomi sungah mi tam nawn het lo kha thei mai ding hi hang maw. Tua hi-in ah tuni-in ah Pasian sum pen i thupisak ding, i siangthosak ding hi, a thumna tungtawn a kihanthawn nuam hi hang. Ei hanga min a piak thadah loh ding maw. A pia nuam mahmah napi-in a zekte siam lohna hang, a zekte ginat lohna hang a pia nuam lo kha ahi ding. Tuni-in ah i piakkhiat kumah i piak sumte a thuman ding, a siangtho ding, a citak dingin ah kem siam ni ci-in ah a thumna tungtawn a kihanthawn nuam hi hang. A lina ah i piakna a za mite i thangahna ahi ding maw? A thangahsak ding. A lian 9 a neu 1 pan 5, Korin nihna a lian 9 a neu 1 pan 5. Hih cimawh huhna sum pen i gensa mah bangin ah Korintu pawlpite in gel, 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 gel napi piakhia pak lo diah hithiat mawk uh ahih manin ah Paul in ah bang ci hiam cih leh, tu in ah diahdiah mawk kei un la maw? Kaihkhop tawm a kul lo ding na kaikhawm un, kei kong pai ciangin ah lak theih pah dingin na koih un ci hi. Hih takah Korintu pawlpite pen a piakhia nuam lo zong hi lo uh hi maw? Dena i gensa mah bangin ah a kikan kot kei khawng zong hi leh kilawm hi maw? A phal tawh, a phal lo tawh om hi leh kilawm hi. In, amau i pat hi in ah, hih cimawh huh sumpi pen. Tu in ah Paul in, no ko, Macedonia pawlpite sang na hau zaw nuam, sa zaw na hih manun na piak loh phamawh hi. Hih nasep pen nomau pat ahih man na pat suak ding uh, na zop suak ding uh, nakpi takin ah hong kiging un. Pia nuam lo pipi hi lo in, maw, dena i sim mah bang, pia nuam lo pipi hi lo in ah, piaknopna lungsim tawh pia un ci-in ah a hanthotna mu hi hang. In hih laitakah piakkhiatna khat peuh pen, i piak ding pen i diahdiah loh ding maw? I diahdiah leh hoih lo ding hi. Ei mite bang pen, i piak ding khat pen kikankan, kikankan a tawpna piak loh tawh suah thei hi hang maw? Gentehna in ah, huhna ngen khat pen a khua a min dong, a beh a phung khawng, a pawlpi khawng dong in dong suksuk in ah, tawmah dong bei in ah piak loh tawh suah khawm lai hi maw? Tua pen piangthak tapidawte i kidop ding thu khat ahi hi maw? Tua in hih laitakah i piak ding huhna peuhmah pen diahdiah lo a, i sit lo a i piak ding tu-in ah a kihanthawn nuam hi hang. I theihte bek piak ding ahih lohna, Topa Jesu in ah no hong sam kik thei ding, no lungdam hong ko kik thei dingte bek pia le uh cin, thu-um mi na hihna uh bang kimanna nei ding hiam a cih mah bangin ah tuni-in ah i piakkhiatnate gamgi i neihsak loh ding tuni-in ah a kihanthawn nuam hi hang. Galpi nihna lai-in ah America galkap, leilam galkapte Simbaco khua a tun tak ciangin ah, Simbaco khua pen a dai mahmah, tunung ni thum ni zong gen hang in ah, dai mahmah, khangto mahmah, nuntak gimnam mahmah om laitakin ah, a pa mah Okinawa khuapi pen khuapi mahmah khat ahih hangin ah, nin nemnam, uih nemnam a om tak ciangin ah, hiah a taili khawng bek a kigamla pen, a kilamdanna pen galkap bupa maw, hih America galkap bupa, leilam galkap bupa in ah Simbaco khua sungah maw, a taltak deuh papi khat kiang a dot tak ciangin ah Pasian thu a up, a sanna uh hang ahihna gen hi. In tuni-in ah ei zong Pasian thu a um a sangte, a nuntakpihte i hih manin ah, ei lakah huhna a ngen khat peuh maw, ei lakah hong pai, hong muang lamen khat peuh pen, nuntak gimnamsa i ciahsak ding maw, hih itna pen gamgi i neihsak loh ding tuni-in ah a kihanthawn nuam hi hang. Hih galkap bupa in tua lungdamna thu hanga hih gam khangto a a daih hithiatna maw, nuntak gim a namna a muh tak ciangin ah, a tungsiah ah bang report pia hiam cih leh, sauvui sautang tawh galdo kei ni maw, sauvui sautang tawh gamkek kei ni, itna tawh gamkek ni ci-in ah, tungsiah ah maw, report a piak mah bang tuni-in ah ei America gam a tungte pen itna tawh gamkek dingte hi hang maw. Tua itna pen ka gen theih zel mah bang ah hih itna pen, verb maw, a gamtang khia a khat ahih manin ah itna pen tangkhiasak in ah piakkhiatna tawh i zop ding laitakah a kihanthawn nuam hi hang. Ngana ah piakkhiatna ah lungdamna om hi maw. A neu 6, 11, a lian 9 a neu 6, 11 le Sawltak a lian 20 a neu 35 en leng mu hi hang. Thu um lo, sentimental minthang mahmah Jet Li nangawn in ah lungdam theih nadingin ah mizawngte huhna tungah om hi. Mizawngte huhna pen lungdamna ngah theih nading shortcut maw, phiatlan khat hi ci-in ah, na na gen hi. In thu um lote nangawn piakkhiatna ah a lung uh dam thei ahih leh ei thu umte piakkhiatna kigen tak ciang mai khing liau lo sa i om loh ding maw. Tuni-in ah, kihanthawn nuam hi hang. Pasian a tapa hong pia, Pasian hong thupha hong pia, America gamah hong puak ahih manin ah tuni-in ah piakkhiatna vai peuhmah i mai pen, hoih taka neih mai taka i piak ding maw ci-in ah, taka kihanthawn nuam hi hang. A neu 7na ah, ni-in ah i sim mah bangin ah, tampi vawhte in tampi at ding hi cih mah bangin ah tuni-in ah i vawh zahzah pen ei a hi. Vantungah i khiat tua Pasian a deih i piak teng vantungah ei min tek tawh video khat om nong kikoihsak hi leh bel hawm thawh mahmah ding hi hang maw. Tua ahih man tuni-in ah ei America kheng a i pai nading khua om nawn lo ahih teh, maw, dollar sah lian zaw i zat ding om nawn lo ahih teh, hih Pasian hong piak America gam pan i dollar-te tawh piakkhiatna ah cing mahmah i gamtat theih ding tuni-in ah nakpi takin ah thupi ding hi ci-in ah tak ah a masa in ah gen nuam hi hang. Lungsi pipi, dah pipi a i piak loh ding maw, itsi pipi a i piak loh ding. Hih tak ah piakkhiatna pen itna, veina tawh i tonkhop thak ding thupi mahmah ding hi. Lai Siangtho sungah itna sangin ah piakkhiatna pen kammal tamzaw hi, 1520 vei maw, piakkhiatna pen 1520 vei om hi. Tua hi-in ah tapidaw biakna pen biakna ciang, lamlam a lasakna ciang tawh a kicing ding hi lo-in ah, piak loh a phamawh ahihna tuni-in ah i phawk dingin ah deih hi hang. In, thuhilhkikna sung khawng i sim tak ciang Israel mite pen Kanaan gam a tun tak ciangin ah a biakpiak zia ding uh pen a tamzaw pen piakna vive ahihna mu uh hi hang. In, a neu 8, 11na i et tak ciangin ah a piate tungah Pasian thupha tawh thukkik ding ahihna mu uh hi hang. Maw, hih tak ah in, Late 41 tang 1 pan tang 3na i et tak ciangin ah Pasian in ah mi gentheih a khualte haksat hun ah Topa in huhkik ding hi ci-in ah David kumpipa in na gelh hi. Tuni-in ah America gam a tung ei Zomite pen leitung kiu li ah Pasian leitung bup ah Zomite hong thehthangna pen mun khat ah haksatna a thuak om a leh mun khat mun dang ah ten huh ding cih dan in ah Pasian hong koih hi kha dingin ah khat veivei teng ngaihsun kha thei zel ing maw. Mincip lai khawngin ah America gam ah na tung na herat kei leng genthei mahmah ding uh hi maw. Ei i tun man ah tampi tak a phattuam lo hangin tak pan ah Sia Thawng No cih dan ah pek khat pek nih i khiat pen Zangkong Kawlpi pan ah miauh let kha nang suak to in ah maw. I gam a tun tak ciang sa let kha nang suak to hi in ah, a piaktak mahmah ahihna tuni-in ah i thasial loh ding maw, tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Late 41 tungah mi gentheih a khualte haksat hun ah Topa in huhkik ding hi maw, enkik ding hi ci ahih man tuni-in ah America gam i tunna pen mi gentheite i khualna i hihsak dingin ah nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Mi genthei lah khual lo a ngei mah i vat toh ngeingung ding pen hoih lo hi maw. Tua pen kipuahphat mahmah ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Thu um lote nangawn zong, den ah gen sa mah bang Jet Li te a kipan in ah pawlkhat in Malaysia khawng ah gambel ah i om sung bek in ah zong Malaysia te khawng, Sen te khawng, Japan te khawng thu um lopi in antang khawng hong hawm kei ve maw. Huhna tampi tak hong hawm, hong pia pia kei maw, amau pen thu um zong hi peuhmah lo hi maw. Ahih man tuni-in ah ei thu umte in pen i piak zawk kan ding tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Thuhilhkikna 14 a neu 29na sung i et tak ciangin ah na luahna uh leitang tungah na tun uh tak ciangin ah maw, meigong tagahte, pemtate, mizawng mi gentheite na huh ding uh mang kei un ci-in ah Mosi in a kam vaikhakna ah limtakin a genna mu uh hi hang. America gam i tunna ei Zomite pen mizawngte i huhna hisak ding hi hang maw. Mi gentheite i huhna hisak ding hi hang. Sumpi kaihkhopna hisak ding hi hang. Tuni-in ah piakkhiat kum i cih mah bangin ah a piakhia tu kum pen i thubulphuh ahih man hi-in ah tu kum bek a piak ding hi lo hi maw. I khantawn ah i piak ding. Piakna pen i khantawn ah i piak ding hi-in ah tu kum pen a kipan ding hi hang maw. Tu kum pen i kipatna hisak ding ah ei mite pen Topa Jesu taklam a pa dan a sih mah deuh a vantung, Jesu um ding a vantung tung kiau ding pen ki-ut pian hi maw. Bang hiam cih leh Topa Jesu Mate 7na sungah kong kawtik thu a gen mah bangin ah pianthak khit teh i tot ding lampi pen tam cih tak a tam haksa lua mahmah hi maw. Tua teng i thadah sim pian ahih ciang a kimaingap kha lo ahih ciang a maw, tua teng pen, tua teng kimaingap lo ahih ciang a Topa Jesu taklam a pa pen ki-eng sim pian le kilawm ahi maw. In, i pianthak khit ciang pen i piak ding, tapidaw nuntakna kal khat khit khat, khat pai a, piakna zong khat khit khat a i pai tohtoh ding hi napi tua pen haksa kisa mahmah hi maw. Topa Jesu in ah kong kawtik le lamtan zau a gen mah bangin ah tapidaw nuntakna pen lamtan zau, lam nuam hi khol lo hi maw. Haksa cih tak a haksa, lam haksa hi-in ah, tua pen i kidop mahmah kei leh lamtan zau ah i theih deuh kal a speed hat lua a kuih, i kuih phei khak ding khawng pen lauhuai mahmah ding hi maw. Tua hi-in ah i cih ah tapidaw nuntakna pen limtak lungngai a i tot lampi, i piakkhiatnate, i biaknate Pasian deihna a hiam cih i kan phatphat ding tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Pasian san theih biakpiakna pen James, Jakob a lian 1 a neu 27na sungah bang ci hiam cih leh, meigong tagahte siatna pan huh a kepna in Pasian san theih biakpiakna hi ci-in ah, Jakob a lian 1 a neu 27na mu hi hang. Tua in i gen sa mah bang hi takah Korintu pawlpite i huh ding pen mizawng kial tunna hanga gentheihna a thuak gilkial dangtak Jerusalem pawlpite le a kima Roma gam sunga om thu-um mite huh nading ahi hi. Tuni-in ah ei zong hih laitakah ni khat na pek khat ta khol le hang zong maw, kum khata ni 360 om in ah, 360 hi pah in, i gam Kawlpi khawng mate, Zangkong Kawlpi tung le a mioh let khana hong hi to ding in ah, i gam tung to le pen a sa let khana i dat ding mahmah ding hi maw. Hin thupha bawl nuam taktak leng tua lampi om hi maw. Nisim ah 50, 10, 100 khen ding bel baih lo ding hi maw. Ahih kei leh nai khat tha khen ding zong haksa mahmah kha ding hi. Ahi hang pek khat ta bek khen le hang zong kum khata ni 360 om ahih manin ah, ei lam a tun takte zat nuam mahmah ding ahihna, thupha bawl nuamte a dingin ah tua lampi om ahihna tuni-in ah, i phawk dingin ah deih hi hang. In biakpiakna bucing Pasian san theih i ut leh hih James, Jakob a lian 1 a neu 27na sunga mizawng migentheite siatna pan a hu maw, an nek kidon a piate Pasian san theih biakpiakna ahihna hih takah mu hi hang. Tua ahih man hih piakkhiatna ah mite thangahna, mite in a yak ding piaknopna lungsim a neisak ding piakna pen i piakkhiat ding pen Pasian hong deih tapidaw nuntakna hi ci-in ah tuni-in ah, i phawk dingin ah, a ngana tungtawn a kihanthawn nuam hi hang. A gukna, a tawpna lamah piakkhiatna pen Pasian minthanna ahi hi maw, Pasian minthan nading. A lian 9 a neu 12 pan 15 en leng takah mu hi hang. Takah, Macedonia pawlpite pen nisim nek tawm zong a timawh mahmah. I gen sa mah bang tua hun lai-a Europe gam pen a zawng mahmah gam hi-in ah, nek tawm zong hi-in ah, neih loh pipi mah a piakkhiat nop keikaina uh pen Paul uh bang lamdang a sa mahmah ahi ve maw. Korintu pawlpite pen hih Macedonia-te pawl lakah na a sep lai-in ah Paul uh in Korintu pawlpite na kisialhpih ngei in ah, a kisialhpih ngam lo tua Macedonia pawlpite pen Korintu pawlpite sang hong piting zaw, hong ting zaw, hong pia nuam zaw uh a muh tak ciangin ah lamdang sa mahmah ahihna mu hi hang. Tua hi laitakah piakkhiatna pen Pasian minthan nading hi-in ah, ei min dawk nading, ei pawlpi uh la nading hi lo-in ah, Pasian min dawk nadingin ah i piak dingin ah kihanthawn nuam hi hang maw. In hih laitakah ei mite bang deuhdeuh bang pen piakkhiatna ah i min dawk kei leh, den a i gen sa mah bang a nuak baih pawl mate. Siwai khawng, khawmpi khawngah a piakhia te sayan ting kialh deuhdeuh in kimangngilh in ah nuak cip, biakinn pai nawn ngiat lo cih khawng om thei ve maw. Tua pen, tuni-in ah America gamah tua lungsim pen pua lo ding hi hang maw. I min kiciamteh ta kei leh, Paunak 15 neu 3na sungah Topa mit in mun khempeuh mu a, misia mipha hong en cikim hi a cih mah bangin ah tuni-in ah kuamah in ciamteh ta kei leh i piak ding tuni-in ah, nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. I piakna pen Pasian minthanna ahi dingin piak ding ahi hi ci-in ah tuni-in ah, hih gukna tungtawn gen nuam hi hang. A neu 15na i et tak ciangin ah, hih takah i hih piakkhiatna pen mi a pia, ahih kei leh i siate a pia, Pasian nasemte a pia in i kingaihsut leh bel i thadah ding hi maw piakkhiatna pen. Pasian a pia in i kingaihsut kei leh, tuni-in ah i thadah thei ding hi. In Khang Tangthu Masa 29na sung i et tak ciangin ah, David in ah biakinn lam nadingin ah, huhna maw, Israel mite tungah tangko in ah mite in hong puak ziahziah, hong puak ziahziah in ah nakpi takin ah thangah huai mahmah, David bang pen thangah lua mahmah hi. In tua takah bang ci hiam cih leh, nangma a mah nangma tung kipia hi maw. A neu 14na ah, na khempeuh nangma kiang pan hi a, nangma a mah nangma hong kipia kik hi ci-in ah gen hi. Tuni-a i neihsa, i lam, i sum i paite pen ei a hi lo-in ah Pasian a ahihna tuni-in ah, i phawk dingin ah deih hi hang. Pasian hong koppak hi-in ah i phal zahzah pen vantungah kiciamteh ding ahi hi maw. Tua hi-in tuni-in ah, i phalna, Pasian a mong, a phazah a deih hi lo zaw-in ah i phalna a deih ahih man tuni-in ah i piakkhiat ding pen it sit lo a i piakkhiat ding, nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. I khut sungah a om sungin i metbawl siam ding tuni-in ah, kihanthawn nuam hi hang. In Tedim labu sungah maw, ZBC labu sungah Topa aw ka nuntakna, Take My Life, Let It Be, laphuaknu Frances R. Havergal pen 874 February kha ni 4 ni-in ah hih la hong phuak hi. A phuah zawh ni thum khit, kum thum khit ciang tua a la phuah a et kik, a sim kik leh a la phuah bangah a nuntak loh lam hong kimu hi. Hong kimuh tak ciangin ah hong kikhel in ah, a neih a lam teng mah a nu phawk nading a kep van neng khat lo buang, a van khempeuh pen zuak, a inn mun lo gam teng zuak in Pasian nasepna in piakhia hi. Tuni-in ah ei America gam a tung Zomi teng zong maw, Kawlgam pan, Delhi pan, Guam pan, Thai pan, Malaysia pan i pai ma deuh in ah, hih numeinu mah bangin ah maw, hih la phuaknu mah bangin ah Pasian adingin ah America gam ka tunna pen mizawng migentheite ading, mi phattuam nading ci-a i ki-ap zong om kha ding hi hang maw. A ki-ap hon khat om kha ding hi uh teh. Tuni-in tua na ki-apna uh pen na mang loh ding uh kihanthawn nuam hi hang. America gam ka tun peuhmah leh Pasian thupha ka hawmkhiat zawh nading, America gam ka tun peuhmah leh mite phattuamna ahi ding ci-a a ki-ap hon khat om ding hi hang. Tuni-in tua i ki-apna pen i mangngilh loh ding hih lai cikah kihanthawn nuam hi hang. In Pasian ading ki-ap a i kimangngilh leh i mang bang lo ding ahih man tuni-in tua i pai ma-a i ki-apna thute i lungngaih zelzel ding zong kihanthawn nuam hi hang. Tuni-in ah piakkhiat kum ahih mah bangin ah tu kum bek pia lo a maw, den a i gen sa mah bangin ah Galatia lian 5 neu 22 pan simthuk lehang pen itna, lungduaina, migitna, titna, ting maw, titna, a ciangin ah mi hehpih theihna, migitnate pen thu um mi khat i tung panah a gah pelmawh ding gah ahi hi maw. Matthai 7-na sung i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah singkung cidamte in ah gah limci gah hi. Singkung cidam lote in ah gah gina gah ngei lo hi maw. Tua ci hi. In hih laitakah sialtal lingkung tung panah thei gah kilo ngei lo hi. A cih mah bangin ah tuni-in ah Pasian nang kung tung panah lawh ding hawi khat nei hi. Tua hong lawh masiah pen i nuntakna ah lungnopna ngah lo ding hi hang maw. Topa Jesu in ah kum thum sung tawntung huan lai zanga theikung thei gah lo dinga kong pai hi. Gah lo ahih manin ah phuk in huan sung nawngkai hi ci-in ah a gentehna sung a gen mah bangin ah tuni-in ah ei America gam a tung Zomite zong piakkhiatna lamah a gah ding, hih Kha Siangtho gah gah a, itna, lungduaina, migitna, titnate, diknate, mi hehpih theihnate i gah a i nuntak ding pen Pasian hong deih hi-in ah, Pasian hih ka tanu ka tapa America gam a tun zawh kum tuai a phata a gah nai lo ci-a hong vilvil ding hi maw. Hi in hih laitakah i gen sa mah bangin ah piakkhiatna pen Lai Siangtho sungah kammal a tam penpen hi-in ah, biakpiakna zong piakna lo-in ah a kicing thei lo ahih man tuni-in ah piakna pen i thasial loh ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Tua hi-in piakkhiat kum sungah i thubulphuh hih Korin nihna lian 9 pen den a i gen sa mah bangin ah lian 8 tawh a thu a kihualkhawm hi-in ah Jerusalem a thu um mite huh nading thu, kial a tuak maw, kial hang a dong kholh, a dong tuak mite huh nadinga cimawh huhna sumpi hi-in ah hih a lian 8 le a lian 9 sungah teng pen hih tung pan a tuni-in ah i sin theih thu pen piakkhiatna lungsim pan ah i piakkhiat ding ahihna. Tua ciangin ah i neihna zui-a piakhia dingte, sawm ah khat teng bek hi lo a, sawm ah khat i zom ah a pia ding, pia lai dingte i hihna le Pasian min pua tua sum peuhmah i zekna thuman a i cihtak ding. Tua ciangin ah i piakkhiatna a za mite ading thangahna a suah nading. Tua ciangin ah piakkhiatna pen lungdamna om ahihna le i piakkhiatna pen Pasian minthan nading ahihnate phawk a, i piakkhiat kum in ah hih teng phawk a, thasial lo ah i piak ding tuni-in ah a kihanthawn nuam hi hang. Matthai 25-na sung i et tak ciangin ah a tawpna ah Topa Jesu in ah ni tawp ni thukhen ni ciangin ah a thukhen zia ding takah tawm khat gen hi. Ka gilkial laitakin ah an nong pia a maw, ka dangtak laitakin ah tui nong suah a, thong sungah ka om laitakin ah nong hawh a, nong veh a, ka tinat laitakin nong veh a, ci-in ah thukhen ding ahihna hih takah Matthai 25 sung en leng mu hi hang. Tua sungah tua banga mi gentheih a khual deuh maw, den a i gen Late 41-na mah banga mi a huh zia deuh teng in ah tua hun tak ciangin ah Topa aw, cikin na gilkial mu in an hong pia in, cikin khualmi na hih laitakin hong mu a, zin hong do in, cikin thong sungah na om laitakin hong mu a, hong hawh in, na tinat laitakin hong veh ngei ka hi uh hiam, ci ding hi. Tua ciangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, Hih ka sanggamte a neu pen khat nangawn tungah lim na bawl uh ciang kei tungah hong bawl na hi uh hi, ka ci ding hi, ci-in ah a dawnna mate amah a thukhen zia ding sungah tua gen hi. In a langkhat ah hih takah tuu le keel khenna hi in ah, a langkhat ah keel a bang ding mite tungah bang om hiam cih leh, tikin tua na gilkial mu in hong huh nuam lo ka hi uh hiam maw? Tikin khualmi na hih laitak hong mu in hong zindo nuam lo ka hi uh hiam? Tikin na thongkia laitak hong mu a hong pai nuam lo ka hi uh hiam? Mate, na dangtak laitak, na gilkial laitak hong mu in hong pai nuam lo ka hi uh hiam? Ci ding hi in ah, Topa Jesu in ah a man takpi kong cihna, hih mite tungah, hih mi ka sanggamte a neu pen khat nangawn tungah na lim bawl nop loh uh ciang kei tungah hong bawl lo na hi uh hi, ka ci ding hi, ci hi. Tua hi in tuni-in ah hih piakkhiatna pen tapidaw i hih nak leh, Pasian tanu hi ing, Pasian tapa hi ing i kicih nak leh piak loh a phamawh ahihna tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in hih laitakah tam a piate tam vawh ding, tawm a piate tawm vawh ding hi cih thubulphuh a om mah bang tu kum a kipan piakkhiatna pen i gensa mah bangin ah Pasian ading peuhmah paubanna neisak lo a maw, paulap neisak lo a, bil nengneng bang nengnengte paulap neisak lo a, Pasian ading ahih nak leh lungsim kizo tak le maingal tak a i piak ding tuni-in ah piakkhiat kum in ah tua teng tawh kihanthawn hi ni in ah, America gam a tung Zomi teng zong a piakhia zo ding, piakkhiatna a maingal den ding in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei leh. Halleluiah. Kician ei, lungdam mahmah ei. Tuni-in ah piakkhiatna tawh nungta tapidaw innkuan a piangsak mite i hih nadingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Praise and worship team teng kah dih ve aw. Hehpihna tawh la khat sa lai dih ni ei. Dana khuai-a pen sak kik ni ei. Khangnote yak pen ding to ni. tuang nopna pan pai lecin hehpihna tawh thupha piakna hong neihsak lecin. Kong biak uh Topa Pasian, tu zingsang nangmah biakpiaknate a kipatna pan a tawpna ciang dong nuamtak le lungkimhuai takin nong zawhpih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tu sun in ah nangmah kiang kong paipih uh, kong biakpiakna uh, ka lungsim, ka pumpi, ka awte uh le ka neihsate khempeuh uh nangma mai-ah a sanhuai biakpiakna, a namtui biakpiakna in hong sansak ta in. Tu zingsang in ah i Topa Pasian, biakpiakna hong kihel khawm a, ama thu nungtate ngaikhawm zakhawm in leh ama sungah piakkhiatna a hat semsem, nasepna lian a sem zo semsem dingin ah i zakna tungtawnin i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khrist hong hehpihna le eite tawh a tawntunga hong kithuahpih a, lam hong lak, hong makaih tawntung Kha Siangtho ompihna kithuahpihna in ah tu le a tawntungin note tawh om den tawntung ta hen. Amen.